المزيد والصلاة على رسولنا محمد وآله وأصحابه أجمعين أجمعين. وتجوز السعادة بملكه الآن بملكية شخصية بشادية بدن أنا استصحابا لما سبق بمصاحبة بري أو بريتياوية كو بري ملكي بيا من إرسيك باب خستنية وشرائين يا كبية وغيرهما يا جراحاتيه بكرني. وإن احتمل زواله احتمال زوال ملكي شيء بجي يعني بمصاحبة بري مدية كي بإمكان شادية. Ez olan divê yani şadeyî din divên li ser ana şadeyê didin divên berê biya milkê wî biye. Çawa milkê wî biye? Yani ya mirasê ya bi şîra ya bi xeyrê wan berê milkê wî biye ama ana dibe ku ولو صرح في شهادته باعتماد الصحابي ببكر ولا بني شهادة ددم اما ازان بري ايوي بيه. طبعا. جواب بيجي قال القاضي حسين تقبل قبول بها. ازولان فوجهاني تهش ولو صرح في او جواب لويه. ولو صرح في شهادته باعتماد الاستصحابي فوجهاني دو قال القاضي حسين تقبل كما لأننا نعلم أنه لا مستند له سواه شوكي تدليل كي مصاحبة بريقبة تدليل كي تنهي. بري إيوي أنا مشاديدين بإيوي. إيه دبكو إيوي بأنا دبكو أنا نإيوي بأه. قال أبو غزالي قال الأصحاب لا تقبل مصاحبة بري قبولنا به كما لا تقبل شهادة الرضاع على امتصاص الثدي وحركة الحلقوم. سواء قبولنا به الرضاع كأفن سبيل دبي بيسيرة دبي المساند ويأخذ كركاوي حركات ذكر أريا شو ناب الديلة شادية استصحاب شي قلت ناب الديلة شادية. نعم. ولو شهدت بينة لإقراره أي المدعى عليه ولا شادي بدن دحبش كمديك في مريكو فلان مال ايه فلان كسر أو أمسي بالملك له بإقراره بأمسي بالملك له وتبقى ملك فلان كسر يعني ملكي مدعي مدعي استديم الإقرار إقرار دوامه يعني أو ملك أدي تبقى ملكي مدعية مدعية استديم الإقرار وإن لم تصرح البينة بينة تصريح لكن استديم دوام بالملك في الحال نبجي آني كاجي ملكي ويا أم شهادن كدو إقرار كلية. نعم. أزونا يعني بينة شاهد دبين أبي مدعى عليه برج مثلا أم ما دو إقرار كلية فهي إيه أحمد ونبجي أنا جم شهادين دبين كو إيه أحمد دوام هنا إيشان يتلي. طبيعي على ما سبق دوامه بل خش. ولو أقامها بملك دابة أو شجرة لم يستحق ثمرة موجودة عند إقامتها المسبوقة بالملك. من؟ وأجركو أقام دليل غراكب بملك دابة وأبي حيوانة آمنة. تمام. يا داركي لم يستحق ثمرة موجودة أو أنا آمنة أو فيكي كبري تيدا بيا نئي. تمام. وياخد قولكي كاوي هي أو قولكي نار. أنا بيامن إيه قولكي قولكاوش نبيامن فيكي نبيامن. من يعني أزولان تشتكي كبي بابا دزكي حيوان دابا يا بداري بابا أو دزكي حيوان دابا دبيت أما دربا حيوان قولكاوي وياخد أو فيكي بكيش كم من ثم عند إقامتها المسبوقة بالملك بريك ملكي أكيد نكابية دليل صحيح باش أنا بيئته وشادية أنا يعذبه أو أنا برينا. من يكفي لصدق البينة سبقه بلحظة لطيفة. من كافي يجبوك بينة راست بيجن سبقه سبق ملكيته بلحظة لطيفة أما آنيدن بري بشادي إيوي به تمام. آنيا بيا إيويا أو أبي بري ني. نعم. Û wela weleden munfasilen, weledê ji cariyê ayrî ew jî nakeve derî. We yestehiqu hemlen fil aseh, hem ku bije carî hemla cariyê dikeve derî. Ema weledê wê munfasile nakeve derî. Ew jî tebeen lil ummî dibe tabê. Wesanî, qewlê didiya esehe qarşî, qewlê didiya la yestehiquhu liîhtîmalî kewnîhî li xeyrî malikî lummî. Misteheqê hemlê nîne belkî ku ev heml ne ji bo malikê dê re ye. Wesanî gotiye la yestehiquhu ne misteheq e. Çima liîhtîmalî kewnîhî li xeyrî malikî lummî îca ne ji malikê ummê re bî wesiyetîn diye. Ev ya Wesiyet wesiyetê kiriye. Ev ya ev ya wesiyet kiriye gotiye bira bûye ji yekî di re be. Ev ê hemla çiran kes kiriye. Me. Welew îştera şey'en. Tamam. Te malkî kirî. Fe exezehu minhu. Tamam. Bi huccetîn mutleqet. Tamam. Te tiştî kirî û wî tiştî ji te stendin bi şahidek, bi şahida. Ê mal te mal kirî, mal ji te stendin, yekî dawa kir ku ê min e û wî malî ji te stendin çû ji destê te derket û te jî pere daye. Ê çav kî wê gavê? Reca ala bayi'î bi semenî. Tam ê vegere bi ser bayi'î da bi semenî. Bi semen ê vegere, bije ka perê min te ma. Deqekê zora. Yanî mesela yekî paskî kirî. Paskî. Mesela min ji te paskî kirî Seyda. Û min got min ji te erebekî kirî. Û paşê delîlekî rabû ku vêya bi huceteke mutleqe yanî ev ne eva muerrîxe ye, tarîx marîxa wê tune. A. Paşê derket ku vêya ne a te ye, ez ê were perê xwe ji te bixwazim heyra ka perê min bide min, vêya vayê ne malê te bîye. Ne wisa? Tabi, reca ala bayî bi send. Tamam. Ve qîle la yerci'u illa iza iddaa fi milkin sabiqin ala şirai. Îlla wexta ku dawa bike di milkekî ku sabiqê li ser şirayê ye, ev milkî yanî ka berî şirayê. Şewa yanî? Ê wî nîn bîye wê gavê kare vegere. Min tam fehm nekir ez wan. Binê birê min. Te malkî kirî. Tamam. Û te yê ser te perê xwe daye. Tamam. Tamam. Te bi delîlkî dijê ser ku ev ya neka wî law wan bi te malê xwe kiriye. Mesela te malgî kirî te lê nêrî te got wiya biya malê min e û te delîla xwe anî ku ê min e. Yê wî kişî ku malê te ye ya mesela ku te pere da te herî perê xwe jê bisî. Tamam xweş bû av yek şey bû av xweş bû. Îca weqîle la yerci'u. Qîle gotiye venagere îlla îza îddaa fî milkin sabiqin ala şirayî. Ancak ku bêje qadaşim berî ku min kiriye ez ya malê. Ez wina yanî vê yara yara perê xwe jê bistîne. Îlla ku Ê tamam ev ancak ez ya qewlî didiya dibê. Divê hema ku bêje ê min şahidê xwe rakir ku wa ê min e, bi şahido rakin ê min e perê xwe nikare jê bistîne. Ancak ku şahidê wî bibêjin ku kardeşim berî ku te kiriye, berî ku te jî mêrkî kiriye, ev mal ê te bûye. Ê lê ku malê wî be çawa ye neçe neçe perê xwe jê nestîne? He? Li-ihtimal intiqal el-milk min el-müşterî ila el-muddeî ji bo ku ya binere qîle ew qîle la yerci'u illa iza iddaa fî milkin sabiqin ala şera îlla ku dawa bike ku evî milkê berî ku mişte kiriye ev ya ê min bûye min pere daye milkê xwe a ku wisa dawa bike wê gavê gotiye kare hana pere jê bistîne. Ama di pişt de nikare hana jê bistîne. Çawa di pişt de nikare hana jê bistîne? Çikî va ji destê wî dertê ji destê wî dertê û pere daye. Pere daye û paşê nêre ku malê wî ye mesela. Û ya ku bîne şahida rake di qewlê qîlê ewil de ku şahid rabûn gotin ev ya ê te ye tu li gorî qewlê ewil here perê xwe bistînî. Na îcar qîle dibe ku ancax şahid bibêjin ku berî kirînê ê te ye. Îşala berî kirînê bikin kare pere bistîne. Berî kirînê ne ê wî be Seyda berî kirînê ne ê wî be jî. Berî kirînê ne ê wî be jî. Ev ya çi ye kiriye, ji yekê kiriye û delîleka mutleqe li serê tînin ji destê wî derdixin. Ê perî wî boş neçû. Çira evî mêrikî misade mirkî tu dikirî, tu dikirî mal Tamam. û tu diherî ku malê te ye, te malê xwe kiriye. Ew li ser qewlê qîlê, ku ne li ser qewlê qîlê, ne li ser qewlê qîlê. Deqîq ne ser qewlê qîlê te malê xwe kiriye û şadê xwe tînî ne ser qewlê qîlê be ji otomotîkmen tu perê xwe vedigerî. Ê na, divê na. Qîle gotiye, gotiye eger kî ancax pere kare vegerîne ku dawa milkiyeta berî kirînê bike. Tam tam xweş e. Berî kirînê nibîye wê gavê pere vegerîne. Ji xeyrê qewlê qîlê ew ê here perê xwe bistîne. Piştî kirînê diye ê te, ez xwe te perê xwe daye ê te ye î tu nikarî pere car nika jê bistînî. Tamam. Na na ne li gorî qewlê qîlê wê here perê xwe bistîne rast. Tamam. Tamam. Îca we difîe em vî qewlê qîlê em defe Seyda li îhtîmalî li îhtîmalî întîqalî l-mulkî min el-muşterî île l-muddeî. Eh. Çawa? Gotiye binê weqîle gotiye la yerci'u illa iza idda'a fi milkin sabiqin ala şirai. Tamam. Çima ku sabiqê ji îhtîmalî întîqalî milkî min el mişterî îlel muddeî yanî ji mişterî hibe kiriye hatiye ba gihîştiye destê muddeî we ya xwe hawakî nêka gihîştiyê kê ê piştî ku hawakî nêka gihîştibê ê ku ne bi Bi milkiyeta qebre şîra be nikare dawa pera bike. Yanî dibe ku muşterî firot be mudeîyê ne wisa? Întîqal milkî min el muşterî ji muşterîyê şibe gihîştine mudeîyê ê. Ê uca divê we difî avê qola medfû'e bi enne el esle edemu hada el îhtîmal îhtîmal kewa tune feyestenîdu el meşhûdu bihî îla ma qeble şerai. Meşhûd û bî otomotîkmen wexta ku şahid rabû û gotin ev ya ê filan merivê ye, ev ya ê wî yê ma qeble şerayî be ye. Ê ku ma qeble şerayî be ê wî be, ê wê gavê perê xwe bişîne. Ez zanam çiçikê dikarî dengê ew ka xwe kêm kî. Îro Tamam kêm. Çiçikê zehmet be. Ê tamam. Bes e. Belê kerem ke ez wan. Welew îddia milken mutleqen. Tamam. Ema ku ê min e. Feşehîdû lehu bihî şadeyî da ku ê wî ye û me'e sebebî binê. Ewî ku ê min e şada jî ku ê wî ye ji bavê xwe mesela tiştendiye lem yedurre ma zadûhû. Tiştê ku wan zêde kiriye zirar nagihîne. Tamam. Ez Oldu ya. Belê. We în zekere sebeben. Tamam. Ewî got ê min e mesela ji bavê min ji min re maye. We hem şahid jî sebeben axere ku kiriye darra zirar jî ye zalîke lî tenaqudî beyne de'wa we şahidetî. Tak, xweş. Oldu? Tamam, çêbû. Belê. Deng nayêm, dengê te nayêm, na. Ez olam, çêbû. Tamam. We în lem yezkur sebebe, nebêjin sebeb bê hema bê ê wî ye qubilet şehadetun. Çima? Liennehum şehidu bil meqsûdî, meqsûda ku ê wî ye wela tenaqude zirar tê tune. Belê. Faslun. Qale mêrik got, Ajertuke hazel beyte şehren bi eşeretî bi eşeretî. Tamam. Got, Am bi vê odê bi deh kada heta mehkî daye. Tamam. Feqale mêrik got, Bel ajertenî cemî'ed-darî el-muştemîleti aleyhî bil-eşereti. Got, Belkî te xanî temamîlen ew di wî xanî de jî vê oda jî dahî tê de ye, te bi deh kara daye. Belê. We eqama beyîneteynî bîma qalahu. Ewî şadê xwe anî ku temamê xanî, ewî şadê xwe anî ku min odê tenê de ye. Tamam. Tearedeta, çelişkî nicam. Tamam. We fî qewlî yuqeddemil müstecîr ê ku îcare kiriye gotina wî şadê wî qebûl dibe. Çima? Teareda, teareda be yanî dawe, dawe fesix dibe ha ne wisa bazar xerab dibe. Fesix dibe lê. Ew bûn. Her du şahid diketin qarşî hev du dihatin. وفي قوله يقدم المستأجر. Çima؟ لما في بينته من زيادة غير البيت. Şahidê müstecirê da şahideya ku ji xeynî odê xanî tev heye. Min. Hûn bixwin dewam bikin. Tamam mı? Min. والأول ينفي الترجيح. Qewlê ewel nefya tercîhê dike ku dibê tesaqetane. Yanî tercîha efendim vayê temam zêdetir kete berê nefya diye dike. Lizalîk. ويقول dibê ala qewlî suqûtî ku em bêjin ket bi ketine ber hevdu hevdu jî ketin yetehalefanî ew hevdu jî son bixwin sime yenfesixul eqdu ew ê eqd bozulmiş bibe. Ew yenfesixu ala ma sebeqe yaxud ser wekî ku derbas bû ew ya ji xwe eqd bozulmiş bû çû. Feye alel müstecirî îca wê gavê li ser müstecirê ye ucretu mislî ma sekene fil beytî ucreta mislê wî mayê ku di wê odê de sekinî. Yanî çiqa maye ew ê ew ê rabe wê Heqê wê odê bide ew î darî. Fil beyti ew î darî. Fil beyti ew î darî. Men. Eger di malê de xanî be tek oda be heqê tek odê bide ucretül misl, xanî be heqê tek ucretül misla xanî bide. Men. Ve teci'ul qur'atu ala sahih ala qewlî li ser qewlekî qur'e jî dikevê. Oldu ya bu. Amin ez ulam. Ve teci'ul qur'atu ala sahih dunel qismeti vel vakfi. Ve teci'ul qur'atu ala sahih ala qewlî. Ala qewlil istimali dunel qismet. Na, amin sayın ez ulam. Ve teci'ul qur'atu ala sahih dunel qismeti vel vakfi. Tedî me digot hinek mal dunel qismeti vel vakfi. Ve teci'ul qur'atu ala sahihi ala qewlin bêje seyda. Ê. Ê. Dunel qismeti vel vakfi. Dunel qismeti vel vakfi. Sadece qur'e teqsim û weqf na. Belê. Ê qur'a çi dikin? Vana çi qur'e dikin? Şimdi tabî ku ehl tesaqeta bûn ya. Ê. Ku tesaqeta bûn di qewlê pêşiya derbas bû ku em ê qur'e bikin para kê ket. Ha. Îja evana jî her ya delîla xwe aniye îja ê qur'e bikin ka destê kê dikeve. Ev ê qur'e neyê kirinê ye kes. Ev ya dibê qur'e nayê kirin. Tamam mı? Qur'e qur'e tê kirin û ve tecîul qur'etu. Ve tecîul qur'etu ala sahîh ala qewlî ser qewlekî. Dûnel qismetî wel weqfî ne ku ê teqsîm bikin ya wê bisekinînin. Belê. Femen xerace qur'etu umile bi qewlî. Qur'e kê derket bi gotina wî bê emel. Tamam. Welew idde'eya kullun minel min isneynî du meriv herekî bûn dawaciyê şey'en fi yedî salis. Tamam. Ya malkî di destê Ehmed de ye min got ê min te got ê min. Tamam. Û enkera ma Ehmed got ne ê te ye û ne ê min. Tamam. Ve eqame kullun minhuma beyinete min şahid rakit ey şahid rakit ennehu işterahu minhu min got wele min ji stendiye te jî got te min stendiye. Tamam. Ve wedene lehu semenehu got min stendiye min perê wî jî da yekê. Min jî got min stendiye min perê wî da yekê te jî got min stendiye min perê wî da yekê. Em ê lê bidin. Fe în îxtelefe tarîxu tarîx degişik be hukime lil esbeqî tarîx. Tamam. Min got min par seniye te got min pêrar seniye para te ye. Tamam. Ve illa ey bi en ittehade tarîxu eger min got min do seniye te got min do seniye tearada. Dawa xerab be. Belê. Dawa fesq be. Fe ala qewlî suqûtî ku saqit dibe tearada tesaqita be yehlîfu li kullin minhuma yemînen ew ji wira ji wira jî son bixwe ku ennehu ma ba'ehu min nedaye te û min nedaye te jî. Ew îşa ew ê ew ê muddea eleyhî son bixwe ji wan re. E. Erê. Wela tearude fî semeneynî di heqê pere de çelişkî tune. Tamam. Feyelzemanîhî tamam mi? Her du semen lazimî wî. Ey perê wan bide wan. He? Çawa? Wexta ku wexta ku ne firotiya wan, ê perê çi bide wan? Ê feyelzemanîhî. Çawa? Heya zemanî lazim in her du semen hî wî mêrkî lazimî wî mêrkî ne. Ê way way sond xwe. Sond xwariye ku binêre. Fe'ale suqûti yehlifu likulli minhuma yemîne ennehu ma ba'ehu we la te'arude fî semenî. Te'aruz semeneyna tune ye. Heya zemanî her du semen jî lazimî wî ne. Weqîle ne'em. Ez zanam. Te'aruz heye feyehlifu aleyhima. Çima ew ê pere bide wan? Ji xwe malê wan nîne. Ku malê wan nîne çima ê pere bide wan birê? Ê çima ê pere bide wan? He? Ew ê çima pere bide wan? Wan dibê me nefirotiye wan. Ê nefirotiye wan tamam. Ku bifiroşe wan ancax ew ê ew pere bidin. Ne wisa ye? Ê ez zanam dibê wela te'arude fi semeneynî feyelzemanî a manayê çi ye? Her du lazimê muddealeyhî ne pere. Ê çima? Fe'ala qewli suqûti yehlifu likulli minhuma yemîne ennehu ma ba'ahu. Tamam. Wisa ye. Ê tamam nefret Wela te'arude fî semeneyn. Te'aruz çelişkî semeneyn tune. Feyelzemanî. Ê. Wisa ye. Erê. Her du semen jî lazim e. Ê em carkê divên, em carkê divên nefrotiye wan. Û ji wan re sond jî dixwe, çima îcar rabe ew ê pere bide wan. Seyda. Efendim. Em li van bisekin. Ê tamam. Em ê têkevin rê welew îddia. Tamam ez zanam. Hadi eshabak Allah. Ê tu mutalaa bikî baş e ez zanama. Tamam.